Kita pertanyakan, watèe jak-jak lagèe nyan péng pané? Peue na sponsor? Kok jih? Boh peue tujuan lé nyan, penasaran cit. Jinoe sebab kan tangieng hobi ureueng aneh-aneh. Tapi nyata terjadi. Man bak jalan nyan ureueng-ureueng lakèe rekening na. Oh, ka trok gam. Péng nam dong. Beutôi rekening nong keu. Oh, ma. Uroe nyoe kan na ngon tanyoe, ha? Nyang aneh bacut trok. Aneh, tapi hayeue that-that, ha? Ban sigom donya peugah hayeue. Ol. Kiban. Hana ka plah-plah coki-coki nyang ka dari bunoe. Gèt that gawa deh. Biasa jih kan narsum kan. Ha, biasa jih kan ngon tapeugah haba kan clean area nyoe hana. Ipeugah meunyoe hana ipajoh coki-coki hana mangasoe. Tak enak badan, ha? Tak enak isi. Nyan hana peugah lôn. Nyan bid'ah. Beutôi. Mengada-ngada. Ya, hiperbola, hiperbola kan. Buet lé, peue haba lé? Alhamdulillah, mantong udép. Alhamdulillah. Kupikir cit hana kawoe-woe lé, adoh ka jak-jak. Ha, ka habéh péng mah dah. Jadi, sebagai informasi ya, meunyoe ureueng Aceh hana tuho, kan hana tuho, hana tusoe si Ol nyan aneh. Karena Ol nyoe manusia yang sangat dikenal di luar Aceh. Kan? Karena peue? Karena ka deuh jak-jak. Nyan nyang phon. Jak-jak ho, jak-jak hana tanggong. Pokok jih permainan dalam dan luar negeri. Dan yang kedua, geuwéng gari meusaboh donya. Lhèh peukeut, lhèh hana buet, lhèh pu, lhèh kiban. Nyan nyang taneuk bahas uroe nyoe. Kiban. Ha, kan teuh hana buet. Nyoe na buet, pane jih datang meja man. Man kiban cit. Oke, nyoe neupeugah lagèe hana buet. Man watèe jak-jak lagèe nyan kan pasti na buet. Man hana itamong péng kiban neujak. Oh, buet jih likot-likot. Oke, ya beda lah, era digital. Ya. Oke, Ol. Ho-ho trok ka wéng gari ya. Arak-arak hinoe mantong, Kak. Kiban arak-arak hinoe. Mah heboh that ureueng bak Instagram, bak sosmed, ngeri that. Hana ureueng Aceh lom nyang wék-wék gaya. Dum. So, hai pokok jih lé kuteupeu kah nyang heboh, gabuk ureueng dum. Kak, Bang Ol, Bang Ol neundang hayeue that gobnyan wék-wék ngon tangen. Ya, ureueng-ureueng ngon wék-wék ngon tangen pih ka kabeh gabuk netizen. Makan ureueng nyan covid kan? Covid. Ka trép hana tajak laho. Oke. Dan naik pesawat lé that lakèe suntik. Jadi na suntik. Bèk peugah deh. Tae moto muntah. Oh, ma gawat that. Honda hana. Berarti hanjeuet ureueng kaya kah meunyoe moto muntah? Hai, moto minta moto-moto nyang teubuka bak, moto-moto gerobak ke? Ngon jeuet. Jeep, jeep. Ah, jeep, jeep. Ka bèk peugah tanyoe kan. Ah, ka hana mangat. Untuk sok that. Lanjut, lanjut. Jadi, nyang na rumoh tangen. Tangen na, badan alhamdulillah sehat. Watèe nyan sekitar 20 uroe karab puasa. Aku taek tangen tu lah. Ho keuh. Barat tong. U barat. U barat ho nyang ci beujeulaih. Hai, kau barat julée. Phon keu nyoe barat keu berarti arah Meulaboh nyoe inoe. Oke. Hai, kadang u barat u provinsi laén. Kan u barat cit. U barat julée. Ah, u barat tanyoe lé. Teuk nyan lé. Tapi moto. Ah, ka nyan ji. Jadi hana patok. Ah, hana patok. Jak ju, pokok jih jak ju. Bak jak-jak, bak jak-jak ka trok u Subul Salam. Subul Salam. Nyoe ho taek lom ah. Itu peue? Sidikalang, Brastagi. Man, alhamdulillah jih watèe nyan tiep-tiep kota-kota, kota, kecamatan, kan? Na ngon. Aku piôh-piôh awak nyan. Ha, judul jih silaturahmi lah. Silaturahmi. Hantar bupri kan? Bupri, bupri. Modal tangen agak. Kan? Bak jak-jak ka trok Medan. Trok Medan, peugah haba ideh meulhèe malam, peuet malam. Woe. Woe. Nyan biet-biet tok ngon tangen. Hai, sebab jinoe le cit tangen kan awak klub bicycle. Dari hinoe Lampu Uek, ba tangen, trok Lampu Uek, oh, woe, peuék moto double cabin. Bukan nyan sidroe. Kiban, kiban. Na lagèe nyan. Hai, ureueng Padang Bale jalan. Ah, ureueng Padang Bale sayang ini. Apa kan si gam nyan? Pu sakét. Sakét. Nyang Padang Bale pih kan moto-moto, ureueng becak-becak ba geulepak, tapi apa? Oh, kerja nyak kat itu dong. Nah, cit. Man keuh tanggong wék moto. Alah, tajak tan cit dalam tangen, pu taek nyan. Ka keuh jalan cut. Boh peue tujuan lé nyan, penasaran cit. Jinoe sebab kan tangieng hobi ureueng aneh-aneh. Tapi nyata terjadi. Peue mah? Kok jih lôn hawa jak wét. Jak wét. Tapi ngon tangen. Oh, tangen nyang sangat memungkinkan tangen. Ka keuh jak ju. Oke. Tak jinoe mantong nyan peunyakét na, wét-wét na. Bacut-bacut, ha? Menyesuaikan. Menyesuaikan. Watèe. Oh, watèe. Oh, money, money talk sih, walaupun ngon tangen. Bèk lé. Target ukeue ho? Hana. Oh, jadi ke mana kaki melangkah lah kaedah. Target-target hana deh tu. Oh, hanjeuet peugah-peugah. Gawat that bak na secret-secret na. Kan leupah hah na, hah raya jutro tahu. Hai kan, maksud jih kadang nyang lagèe aneuk miet peugah cita-cita. Lôn 'oh rayeuk neujeuet keu doktor, lôn 'oh rayeuk neujeuet keu artis, lawét nyoe lôn neuk rayeuk jeuet keu YouTuber. Ha, droe nyoe ngon tangen nyan cita-cita jih ho, kira-kira. Maknanya ka rayeuk bana cita-cita lôn. Rayeuk aju. Hai, meunan lah bahasa. Hana nyang teurencana that hana. Nah, jadi, ho mah nyang ka-ka teujak ju nyan. Oke. Nyan biaya meunyoe model single traveler ngon tangen meunan, le habéh? Hai, tergantung kiban style nyoe. Nyoe peureulèe beupajoh bak restoran aju-aju éh bintang limong, han sép 2000 keuh. Oh, jadi droen hana éh, oh, hotel bintang limong. Hai, lôn bak Padang aja. Oh, bak Padang. Hai, bak Padang ka elit cit, mangat cit. Bak Padang ni macam jalan tu, nah, bèk sederhana that, bèk sederhana that. Bak deuh hayeue lah. Oh, jadi sesuai boh inah aja. Ah, sesuai boh inah. Jadi, nyoe, na dua hal, saboh hal, bah. Yang patut kita pertanyakan, watèe jak-jak lagèe nyan péng pane? Peue na sponsor? Hana. Peugah hana, hanya bak som-som rupa jih enteuk ka tim ses caleg. Kan sina ureueng jok, cok ju. Oh, na berarti. Tapi sigoe hana tueng. Nyoe sigoe hana tueng. Ha, mesti hana tueng kartu nama, nyoe péng cok ju. Péng cok ju. Gawat, bin. Kok jih mulai dari droe, man bak jalan nyan ureueng-ureueng lakèe rekening na. Kok ka trok gam? Péng nam dong. Beutah rekening nong keu, oh, ma, keu bloe-bloe cindoi cut. Ha, nah. Bloe-bloe ciki na ka? Nah. Gawat. Tapi lôn hana lakèe beuh. Hana lakèe. Hana lakèe. Kok bisa ijok mangat cit kan? Wah, ada peue sedih dah mak ni kira fisabilillah. Ha? Fisabilillah. Hai, gak fisabilillah, gak muprang, gak ngeuwèh tangen, gak ngeuwèh tangen masa buah Aceh. Menyebar kebaikan. Oh, cara nak peugah bang holor pacik. Bacu-bacu. Bacu-bacu. Katanya kan kibar ke? Hom pih tajak ju, jak ju, niet beugöt. Sang nyan kamoe bada. Aneh tapi kali nyoe, biasa jih gob kan meunyoe galak jak-jak kan na target. Misal jih dari Sabang sampai Merauke ngon aki biasa jih. Atau keliling dunia berjalan kaki, na tadeungoe-deungoe. Nyoe hana masalah jih, hana tateupeue target ukeue peue. Hana. Hana. Meunan that target hana. Bah bèk lé, nyoe, droe keuh nyoe atlet Hana, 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 hana. Kan? Lôn alhamdulillah na tangen rumoh, na watèe ngon lheuh. Na péng, na sumbangan, péng subsidi. Bacut ngon jak bloe cindoi. Sip lah. Ha, ka keujak. Ha, ban. Jak. Secret that, nah. Tatanyong péng saja peugah, pane mungken lé. Peue kadang na ipeuleuha, peue na ngepet. Hana mungken ya wèt-wèt, hana modal ujong-ujong jih ka laén pembahasan. Ha. Hana. Jadi murni bekerja. Lôn kerja. Peue kerja? Ha. Penasaran sih netizen jak-jak kerja sifat jih online. Oh, online. Peue digital market? Digital. Oke, zaman now banget lah. Kan terhubung, selama mantong terhubung internet, ureueng mantong jeuet, lôn na tamong lah, ya. Nah, selama mantong meukat, ujong-ujong jih kan meukat. Meukat. Tapi meukat elit, meukat digital. Hana parako. Dolar, dolar. Hai. Meunan keu kira-kira. Nah, nah, sik glah keu cindoi, ya. Oh, patut keuh kan hanya wèk-wèk ngon tangen. Rata nanggroe ka jak. Nyoe info, Ol pih kan meu'en ngon tangen tok. Jadi, buet jih jak-jak woe nyang meu'en luwa nanggroe. Lôn mantong hireuen, ku keuh pane péng nyoe kan. Hai kadang na sugar mami hana dong. Mah. Rupa jih awak digital market. Menjanjikan, apa? Menjanjikan ternyata. Hata nyoe kan geupeugah lé Allah kan. Betul ya, nyan hana mayang-mayang peugah. Kan geuyue jak kalon donya geupeugah. Donya ubé raya ka jak kalon. Bakat hero keu. Ha, kadang tanyoe hinoe, inoe gampông, kok hayeue ka tanyoe tarasa droe teuh. Meunan talingkeue laôt beu ka kheun. Ka kheun. Rupa jih bak tapike ru seutoh yum. Watèe talingkeue laôt, talingkeue laôt beu ka sa. Taneuk pasang pulsa na tapeugah ka kheun. Ha. Beutôi, beutôi. Nyan watèe ka jak-jak u luwa nanggroe hana batang nyan sik. Hawa geuh nyan pih hana trok lom. Hana trok lom. Baru na Jawa lah baru teuba. Jawa baru teuba. Oh, berarti di Jawa ka sit puta-puta tangen na? Kabeh? Pulau Jawa kabeh? Kabeh. Hana habéh. Pané habéh ubé raya. Subsidi hana teuga, cit subsidi teuga habéh. Hai bak tatu'oh bak le podcast nyang ka na subsidi. Ureueng nyan karab puasa, kaji balek ju. Oh, balek ju. Oke. Meuhan beulanjut dah. Hai bak jalan tu ka sibuleuen. Dari Man, watèe jak-jak nyan ureueng chik kiban, hana susah ke, aneuk hana iwoe. Oh, Bu Wardah ka terlatih. Ka terlatih awaknyan. Oh, malam payah meureumpok Bu Wardah, payah meurunoe dari Bu Wardah. Ya, nyang gak bèk pi. Pakon? Ha, cukup tersalurkan. Tersalurkan. Hai, kamu kan sama-sama selaku ibu, ya kan? Ya, lebih-lebih gobnyan kan senior lôn. Ka sangat terlatih. Jadi ka paham that dunia ka aneuk. Soe-soe aneuk, peubuet ih, kiban tingkah. Jadi, kon lé hal nyang wah, nyang bak kamoe idih malam-malam seupôt na i rumoh, beungoh-beungoh tiba-tiba ka cok dangen, ka ikat tah likot. Ah, ka jak lom, ah. Kan nyan kadang hai nyang pike lé. Hanya keu terlatih. Kan ka terlatih. Ai ma ureueng inong Aceh kan, ibu-ibu Aceh. So, keuneuk lawan. Hai, sigoe dua goe kon pep-pep cit kan? Heeh, hai biasa. Nah, ka lhèe goe, ajak laju. Ka jak u luwa, u Amerika jeuet seumayang bèk tuwoe. Kan nyan ka gugah kan? Ya, ureueng Aceh. Ya, beutôi, ya, ka beutôi. Boh bèk lé, watèe nyoe bunoe dari tangen, nyoe ka taplueng bacut u masalah droeneuh jak-jak u luwa, kan? Karena meunyoe taperhatikan memang kan, meunyoe ureueng nyang update lah ngon sosmed droeneuh, atau hai muphom ngon dekat dengan lingkungan droeneuh kan, teupeu droeneuh galak jak-jak woe, jak-jak woe meunan, kan? Tujuan jak-jak nyan peue lé seubeuna jih seulaén misalnya jih jak ngieng dunia gob. Karena kan biaya lumayan. Hai sigoe tajak simanyam dua manyam kan? Mana mungkin ini simanyam dua manyam ni ayah peugah. Hai keuphom nyoe takalon donya lé. Meunan tateubiet lôn pribadi beuh. Sombong ada. Ha, beutôi, setuju. Gadôh sombong tu. Sombong gadôh. Sombong gadôh. Lheuh tanyoe leubeh taturi droe teuh. Soe droe teuh, peue jeuet teuh. Ha. Jadi meuseu mungkin hinoe gampông meutatagumbu hana droe, droe geudeh. Jeuet teuh. Ruti-ruti dah pageut. Ya, ban kan? Hai bèk deuk. Ha. Habéh nyan mungkin hinoe tanyoe susah dalam berbicara, droe geudeh. Mau tidak mau kan harus na komunikasi. Kiban ngon berhadapan ngon budaya gob kiban. Kiban ngon makanan kiban. Kiban tayue aneuk seumayang di luwa kiban. Ya, beutôi. Ya. Ya, bahwa udeb nyoe hana seunyaman sabe di rumoh droe. Ya, nyoe hinoe kan mangat that hana payah. Sapu-sapu kheun keu gob. KKP. Nyan hana sah, nyan desya. Kan biasa. Tapi tanyoe nyang sidroe na kan? Kiban. Kiban. Tapi UPB kan aja alhamdulillah hana apa-apa. Hana masalah. Toleransi aman. Tinggi. Ha. Na pengaruhan misal jih gara-gara sering tajak-jak u luwa nyan, watèe tanyoe balek, tanyoe toleransi semakin tinggi. Atau sama mantong. Nyoe radikal, radikal cit, meunyoe ekstremis, ekstremis cit. Hana teuh peugah secara general, tapi meuseu keu lôn pribadi berpengaruh. Berpengaruh. Hai kiban tanyoe bak nyang tanyoe sebagai minoritas gèt diterima. Jadi watèe ka na sudut pandang baru lah nyoe. Lebih kurang lagèe nyan lah. Hana teuh peugah lôn bahasa jih nyang gèt, karena tanyoe peugah haba-haba hana lulu sensor bahasa jih kan. Jadi, nyang gèt-gèt that hana teuh peugah. Ya, kira-kira bahasa hana lulu sensor nyang kiban? Hai, selama jeuet ditayangkan, ditayangkan, han jeuet ka diedit. Hana teucue. Bahasa nyang punya. Pokoknya lebih tathèe droe lah nyoe. Tathèe droe. Nyan tu lôn beuh. Ureueng laén mungkin memang sekolah minta kai hero kan. Sebab lagèe nyoe, sebab na cit lôn ngieng ureueng dum ho trok geujak, tapi 'oh geuwoe u gampông meunan cit. Tetap ngieng gob rasis kan. Hai bèk lé, boh padum boh nanggroe kan jak? Hana teuingat lôn, Kak. Nyang rab-rab hinoe sagai. Kiban rab-rab tu memang kan meunyoe ureueng, pu, udeb-udeb ureueng filosofis, ha, terlihat embong, memang nyan bahasa-bahasa sering that dipeuteubiet. Tapi memang nyoe, memang nyang rab-rab. Ya, pokok jih padum boh nanggroe lé, dak rab-rab nyan. 11, 12, 13, oh, meunan lah mungkin. Oh, ma, ngeri that. Orang bak taitong-itong na 20 boh nanggroe. Bahasa na 11, 12, 13. Asia. Asia, Asia mantong Asia. Asia mantong Asia. Oke. Aku Enana, Ena Buena. Ena Buena. Asia ho. Nyang rab-rab lé. Ha, Malaysia. Malaysia, Thailand, Singapura. Thailand, Singapura, ka pasti lé kan. Filipin, Vietnam, Laos. Ho lom ah. Lôn kumitong. India. India, oke. Pakistan ka trok? Belum. Jepang. Jepang, oke. Oh, bak teumpat aneuk wibu ka trok. Eh, Rizka. Penggemar wibu. Kalian pulo. Timor Leste. Timor Leste, oke. Then? Oh, nyan kadang mungkin agak, ha, drama. Sikureueng. Baru sikureueng boh. Alah, pasti na lom. Vietnam boleh peugah meunoe? Vietnam. Nyang ban woe Vietnam, ah. Vietnam baru. Ha. Nyan bak duek-duek baru. Bak duek-duek baru, bak duek-duek. Ka trok. Hai duek seupôt. Kiban tiket na murah tiket. Si kelak oh, kelak. Oh, jeuet na. Aku Singapura. Beurangkat. Nah, keu kok mangat tanyoe udép. Nyang keu bèk pike hana mangat mita péng online, péng digital, dunia market, bak duek-duek bloe tiket. Ha, teungoh murah. Nyang mahai badai na lom. Soalnya. Hai nyan kan bahasa. Kan nyan boleh peugah ngon lôn nyang mola. Tak tu'oh hai uko. Ya, kan semurah apalah kan bisa bolak-balik kan kalau suntok kan. Nyan hana si lam nanggroe. Keunoe keudeh kan. Oke. Nyoe watèe jak-jak lagèe nyan biaya le habéh. Lagèe bunoe peugah, kiban peue tabajoh, pat tasaéh. Ha, menyesuaikan. Oh, berarti lebih ke backpacker. Meunyoe lôn pribadi leubeh seunang lagèe nyan. Ya. Hai péng bitang keuh. Alah, peue peugah keu awak Eropa, entah jak keunoe backpacker. Hana bak hotel-hotel meuhai. Tanyoe mentah hana muphom, tangieng awak nyan. Leubeh hai lom taéh dalam gampông, bak rumoh-rumoh ureueng gampông. Rumoh ureueng gampông. Ha. Nyan leubeh experience jih leubeh le lom ah. Cina ka trok? Cina hana meurumpok jak lom. Berarti Asia Timur baru Jepang, eh? Asia Timur Jepang. Jepang, berarti Cina, Taiwan, gohlom. Ya, mungkin karena kopi nah. Hék bacut. Nyan bèk rasis. Hai lôn cara aku nyang mandum kan? Hai, watèe tajak-jak kan kiban karakter ureueng hideh? Meunyoe tangieng nyang paling mencolok, yang paling berbeda misalnya dengan orang Indonesia atau dengan orang Aceh lah. Mungkin Indonesia lah secara general. Sama. Hai lôn na cit ngon sebab kan awak-awak Asia, tapi nyang lôn reumpok-reumpok sama pun mungkin karena sama-sama tajak kuliah kadang kan sama-sama. Mungkin lagèe nyan nah. Tapi lôn mesti kan ureueng peugah hinoe rasis, bak nanggroe rasis. Tapi watèe lôn jak alhamdulillah hana meurumpok lagèe nyan. Ha, meurumpok nyang gagah akai. Kecuali India na keunong scam lah. Scam. Oh, banyak menarik ya, cerita leh. Jadi nyoe India kan, scam jih sangat terstruktur mungkin, meulapih-lapih. Maksud jih terencanakan dengan baik. Mesti sindikat, sindikat kadang. Hana muphom lôn nyan kan, nyang lôn alami tingkat tapeusan hotel bak salah saboh hotel, aplikasi. Aplikasi. Aplikasi untuk pemesanan akomodasi ya kan. Tapeusan hotel, mesti lokasi jih Mesjid Raya. Tajak keunan Mesjid Raya kan. Trok bak lokasi, bak titik pinpoint lokasi nyan, hana bangunan nyan. Ha. Nyan bak, enggak, maksudnya watèe droe keuh peusan nyan pu, Rat aplikasi. Aplikasi yang terpercaya atau? Terpercaya. Oke, Agoda? Somehow. Berarti kala. Oh, bahaya cit ah. Tapi walaupun di-refund. Oh, di-refund. Oke. Biaya di-refund, cuman kan, tapi kan secara imaterial kan, kabeh tenaga. Tenaga tanyoe harus di lheueh Maghrib ka trok. Hana mupat. Hana mupat, paket internet kabeh, ya kan? Ya. Ujung-ujung mita-mita lom, mita-mita lom, poh 1 baru meurumpok. Di-refund memang, cuman kan meuseu tanyoe mental hana paih kiban. Meunyoe hana siap, eh? Meuseu tanyoe model bagah panik kiban. Nah, meuseu kejadian jih kan bak lôn, meuseu bak ureueng-ureueng nyang leubeh tuha meuseu jih kiban. Kan gabuk deh. Ya. Ya, mungkin apa yang terjadi karena misalnya tergantung budget. Oh, meunyoe backpacker, sering keunong jih nyang gege nyan. Kadang kan meunyoe backpacker mungkin karena harga agak terjangkau, jadi tapi lebih ke kurang teliti sih lah. Oke, masalah mungkin hana kalau review-review jih kiban, ya, betul, ya. Tapi faktor kahek kan. Faktor kahek alah bloe ju lé. Bloe ju lé. Keunan laén cerita. Laén, selain nyan scam di India yang terjadi. Nyoe kan tabahas brok India, beuh, tapi nyoe kan cerita pengalaman, ya, selaku ureueng sering jak-jak. Jadi saran jih meunyoe ureueng jak keudeh, meunyoe jeuet, videokan atau nyoe padum maksud, ngon droeneuh. Droen nyang supe taksi maksud jih. Padum. Nyoe jak u Mesjid Raya padum. Tanyoe na lhèe kan. 5.000 gaji. Ha, nyan video ju. Nyoe 5.000 untuk lhèe droe kan? Ya, ikheun jih. Ka teurekam. Nyan ka na pegangan nyoe. Kadang trok-trok keudeh, laén cerita. 5.000 sidroe. Gawat that ko. Jadi sebisa mungkin wan berusaha untuk membingungkan. Try their luck. Try their luck. Nyoe tanyoe ka, ha, kan. Hai tam dawa lé. Alah, ka keucok kah? Ha keuh. Nyan mulai dari taksi, tuk-tuk nyang buet-buet nyan. Na kemungkinan. Nyoe hana peugah mandum kan, tapi na kemungkinan. Na kemungkinan, oke. Kamoe lam simalam rak dua go keunong uroe nyan. Berarti nyoe, berarti survive di India lebih kencang daripada tempat lain, lebih tegak. Seluruh panca indera akan dicoba, dari penciuman, penglihatan. Ya. Dicoba lah. Hana peue-peue deh segala. Hana peue-peue deh. Na ureueng ka geutinggong inan kan. Nyoe. Jadi, secara iman dan takwa sangat berpengaruh lah dalam segala hal. Dari mata tu, dari bibir yang masya Allah kan. Dari ya ditarik-tarik, tengok. Berarti memang hana peugah kumuh sih, hana mangat, di wilayah-wilayah tertentu. Wilayah tertentu. Meunan tanyoe ka talewati nyan, baru deuh nyang lagak-lagak. Baru deuh lagak-lagak lah, lagèe-lagèe Hollywood lah. Lagèe-lagèe Bollywood. Lagak-lagak ju. Lagak-lagak ju. Ha, si lagak ju. Tapi watèe proses keunan, ya. Yang mungkin lebih ke welcome lah. Ah, welcome. Tapi hana mandum wilayah. Hana mandum wilayah. Wilayah tertentu mantong. Karena bak tangieng ureueng posting jak-jak u India kan sang-sang hai lagèe Bollywood ju deh kan. Hai ka lewat, ka lewat dah bunoe. Ka lewat. Rupa jih keu jak keu hi lagèe Bollywood meunan. Na prosesnya. Na proses ka lewat. Nyan ka lewat, step jih ka lewat. Atau meureumpok jih bak ujong dia. Atau meureumpok jih bak ujong. Oh, berarti nyang mantong nyoe jak u India, meunyoe kon bak phon meureumpok, bisa jadi meureumpok teungoh, bisa jadi meureumpok bak ujong. Oke, menarik sih nah. Nah, nyang na rencana, walaupun tu watèe ngieng-ngieng tiket, nah, ka plueng lom. Ma hék bacut gobnyan nyoe, meunyoe asai tapakat kan, hana teuntèe na teumpat, watèe tangieng teuk ka di Vietnam. Watèe tangieng teuk ka teungoh ngon adék-adék wibu. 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 Tak kena Rizka. Rencana rak meudeh hana, tapi meuseu na ureueng bak jak lôn siap, kan? Siap, ya. Yalah. Paspor ka panyang, kan? Money talk, money talk. Paspor ka sigoe thôn inoe. Ha, jadi, jak keunoe jeuet. Ya. Ka financial independent that lah. Bloe tiket, hai, gok bayeue mana na? Ba beleh. Oke, gok bayeue berarti tukang ba jalan cit. Na bukan travel cit berarti. Hana, hana. Hana. Nyan leubeh keu peue? Takheun tameuho jalan, hana meuho cit, leubeh keu alah beuhe ju nyan nah. Hai, pokok jih meunyoe iba ulèe kawan, glah lah. Glah cit. Hai peue glah, hai keu nyang glah, ka tak Google cit lé nyan. Yang penting cara. Oh, ini lagu hayu tak bang nyan, minta jak abang nyan. Mungkin tanyoe leubeh katem nyan kan. Katem talingku luwa. Puhom cit, ha, dan pu cit. Baik di lé gok ka hayu, dem dan pu cit tan, jak-jak ju lé. Ka sesak dek dak, dah buka HP lom. Betul, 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 ya. Oke, dari India taplueng u nanggroe Dek Rizka lé. Oh, Jepun, Jepun. Ada nanggroe Dek Wibu. Ha, deungoe Dek Rizka. Hai kadang teuk lheueh program nyoe. Dek Rizka ka leupah meureumpok Wibu deh. Amin, amin. Kiban, di Jepang sendiri kiban? Nyan salah saboh nanggroe nyang sangat baik secara attitude, secara kebersihan. Ka seunang kan lagèe-lagèe nyoe. Oh kan, nyoe Korea, ayo. Itu salah demi. Tapi nyoe, Kak, jadi na watèe kamoe ban jak jameun, hat bingung lah tanyoe kan, bahasa hana teupeu. Hana teupeu. Taneuk bloe hana teupeu. Jadi, awak nyan keulan-keulan tanyoe bingung. Ijak ju. Langsung tanyong, nyoe peue na ho keuneuk jak? Peue na masalah? Oh, lôn jak bloe tiket keu nyoe. Jak, oh, jak stasiun. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Ipeungon nyoe, stasiun. Hana ipeungon? Ipeungon, ipeungon. Ipeungon sampai trok stasiun. Nyan jiôh gak, mungkin sekitar na tajak sekitar 200 meter atau 300 meter. Jangan tapak. Ipeungon. Jih, padahai berlawanan arah. Ha, tapi kalau nyoe bingung, jak peungon trok bak stasiun, treun lom miyueb, na meudua boh lantai. Ka trok ikeue tiket box, ikalon nyoe mantong bingung. Ibantu bloe lom. Ha. Ka lagèe awak tanyoe, pura-pura hana kalon. Kiban, kiban, Yud, Yud, kiban. Na pakai péng awak nyan cit. Hai kadang kan. Pokoknya dulu lah, mesti rasa Tanggung jawab nyan keu jamé mungkin, keu mulia jamé. Mungkin keu culture. Culture. Mungkin ka terbentuk, selain mungkin nanggroe jih ka terbentuk dengan nanggroe wisata yang betul-betul ramah kepada ureueng, mungkin nyan cit, memang attitude dari manyak. Aneuk miet TK jak sikula keudroe jih. Betul. Meunan deuh aneuk miet TK jak sikula jalan, moto idong ju kan? Idong ju, poh jalan. Hana susah. Nyoe tanyoe makin tagah, ha. Hana mupeue aneuk manyak ipeulih bak jalan. Ipeulih bak jalan, ureueng cit tateunak. Wah, deh jak keudroe. Ya, betul, betul, betul. Man, mungkin nyoe keu peue, keu penggemar perwibuan. Kiban kondisi deh, beutôi-beutôi lagèe wibu. Hai, sinyoe sa meunyoe tangieng Jepang, sit lam ulèe, sit ka anime, ka wibu, ka hip-hop, ka meusayeup. Leubeh-leubeh kan meunyoe tangieng vlog-vlog kan that le kan bak jalan, ya kan? Harajuku style lah. Ini secara style ya, memang macam-macam model lah. Memang wibu bawaan jih. Nah, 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 nah. Tapi mandum, mandum. Untuk yang lagèe karakter-karakter komik kan, lebih ke session, mungkin watèe na teungoh na musim cosplay. Cosplay. Baru lagèe nyan. Nyoe sehari-hari, na meunan that cit. Standar wibu lah. Standar wibu. Oh, standar wibu. Yang model-model, alah, aku peugah hari. Model-model tu. Hana peue, jadi sensor. Meunyoe model-model. Bèk, bèk, bèk peugah hari. Hana mangat. Oh, bi keu jak siat keunan. Hai, ka hana geubilén dek lé ibu. Kan nyoe tanyong lé Bu Ardah, peugah sabe. Oh, nyan ho keuneuk tajok siat keunan. Mita jodoh keu droen kan, mita meulinteh droen. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Tak, tak, tak. Oh, berarti expert wibu si Noriska kiban. Hai, nyang keu usaha, usaha. Usaha. Oh, berarti jinoe nyang kira-kira hau, misalnya jih, neuk peutoe Bang Ol, tengok, oh, ternyata Bang Ol nyoe spek wibu. Ha, jadi berwibu-wibulah diri dari sekarang untuk dekat dengan Bang Ol. Kan nyan cit, kan beuna niet gèt, sigohlom-sigohlom tajak kan beuna niet gèt. Betul, so, betul. Depu dia meureumpok dalam sagoe-sagoe, meureumpok jodoh-jodoh Halimah kah? Ha, depu ada. Sambrak kali nyoe. Berarti ka tatu'oh lah, spek Ol memang spek wibu. Oke, hana masalah. Nyan kan selera. Hai, u Korea hana neujak kan ka toe kan? Korea ngon Jepang kan cuma 2 jam. 2 jam pas 1 jam setengah. Oh, hana tamong lam lislong lom. Najla. Ka leumah Najla. Beda, beda, beda. Terlalu. Hai kan sama si awak inong je peugah ba, "Apa?" Pakcik. Dak wibu ka meunan cit. Hai. Beda su, beda, beda, beda su. Beda su. Jadi, meunyoe peugah nyoe awak Jepang, meuseu raya su, ori berarti. Ha. Jadi, meunyoe hana raya su? Hana ori. Hana ori. Oh, berarti pun robot maksud jih. Karena hek that kan, dunia nyan ka canggih bacut dah, dunia blah nan kan. Ngon boneka nyang kawin. Nyan droeneuh bingat cit nyan, oh, nasihat lôn sebagai ngon kan. Bèk mentang-mentang spek wibu enteuk ka. Alhamdulillah. Ka istri robot. Mentang normal lah, alhamdulillah. Alhamdulillah, hai pun aman. Hanjeuet takheun cit keu awak nyang hana normal. Kadang-kadang bagi awak nyan, nyan normal kan. Oke. Hai pakon jadi galak that coki-coki lé? Hata na hai rumoh. Bahu jua krek. Oke. Nyan teuk kan, tinggai preh komentar ni, "Oh ma, biet-biet hana sumber." Biet-biet brat narasumber ni kan. Allah. Jadi lam watèe dekat memang hana rencana jak sawoe lom, kana ban woe. Hom, hana terencana, tapi meuseu hawa le. Hawa le, ma nyang terencana kan hana rencana. Hana rencana, oke. No plan is always a good plan. Kai teubiet bahasa, mang ngeri, ya, kan wak internasional, pih hana peudeuron, tangieng teutap lagèe apa Aceh. Padahai, dumpu bahasa aja dah. Bereh. Bèk lé, jameun, ya, penasaran. Pat kajak kuliah? Peue komunikasi kadang. Hai, biasa ureueng galak ajak-ajak lagèe nyang kayak jeuet keu traveler, apa, blogger-blogger, kan biasa jih na. Ni keu dakwah jinoe electrical engineering. Electrical engineering. Kan, oh, kupikir arsitek, kan? Hana, hana hubungan. Hana. Oh, berarti electrical engineering. Bak jak-jak, jak-jak 7 thon, tiba-tiba ijok ijazah lé. Kasih kah? Kasih, oma. Nyan pih 7 thon kan, ya, kan? Hanyoe hasil 7 thon keliling dunia. Aduh, duduk, aduh, duduk bak kantin. Aduh, duduk bak kantin. Tempat ijazah kah, kaweh di. Kaweh di, kaweh ngieng di. Le thai seutôt numi laén tu ka gabuk tu. Ka gabuk. Oke. 7 thon. Ya, tapi memang hana menjamin cit nah. Tapi cit tajak kuliah nanti tanyoe jeuet keu peue lheueh nyan kan bisa saja berbeda kan. Tapi, ya, hari ini yang penting kan, Jalan, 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 kan, makan jalan, pemasukan jalan. Di kampus nyan mungkin hana meurumpok tanyoe kerja sesuai bidang, tapi membuka diri, ya, membuka link tanyoe. Jadi kiban mungkin etika juga jadi lebih bagus. Betul, ya, betul, kan? Betul, betul. Hai, inti jih meunyoe neuk sukses kan banyak cara. Banyak cara. Kan, hana meucéh bak nyan. Walaupun hinan membuka wacana. Ngon peue peugah droe keu selaku electrical engineering yang tidak menjadi engineering. Aman, aman, aman. Aman, aman. Aman. Hana peugah, hai, sampai pajan ka jak-jak, hana ka piôh. Nah, kan kamak ya, peugah-peugah aju. Hai, peugah-peugah aju. Hai, hana deungoe lagi. Hana deungoe, kengkeng mantong. Ukuran soe na teupeu bak buleuen puasa kan program berbagi nasi bungkus nyoe bawang. Nyan. Nyan menarik cit. Meunyoe bagi lôn pribadi kan, kan hana gampang cit nyang dapat-dapat donatur. Kemudian untuk mengelola setiap buleuen puasa nyang ka lhèe goe, nyoe kan salah lôn kan. Volunteer berdatangan kan untuk melakukan kegiatan lagèe nyan. Nyan awal mula jih kiban nyan? Nyan gara-gara jak-jak cit. Gara-gara jak-jak cit. Oh, ma, ternyata dari mah jak-jak. Tanyoe bak jalan nyan kan. Meureumpok ureueng. Meureumpok ureueng. Ibakat peugah haba, ibi-ibu, ibi-i. Nyoe seunang juteuk tu, ibakat jak rumoh, ka i rumoh mantong, pakai i meulasah, ka i rumoh mantong. Oke. Jadi, nasi bungkus nyan bentuk terima kasih lôn lah ateueh peue-peue hal-hal gèt nyang ka meureumpok bak jalan. Jadinya kan, giliran gob. Watèe lôn bak jalan, gob nyang bi bu. Ha, jadi watèe nyoe gantoe lah, giliran lôn. Oke. Oh, oke. Dan meunyoe tangieng memang donatur lancar. Hai, maksud jih, biasanya kan susah, ha? Hai mita donatur keu peugah kegiatan na, bèk pikir kegiatan hura-hura, nyang péng teuk hana meuho, tapi nyoe kan termanage dengan baik dan saldo terus bertambah. Saldo bertambah, alhamdulillah. Dan donatur nasi bungkusan agak laén bacut. Pakon? Jadi peugah. Nyang kah nyang agak laén kan. Nyang agak laén jih nyoe. Dan keu soe ka bagi bèk kayak foto-foto tu. Bèk gara-gara bubungkuih nyan taboh ka payah dong foto, salam. Ha, jadi donatur nasi bungkus tidak menuntut semacam publikasi. Publikasi. Hana peureulèe. Kan jareueng-jareueng, nyoe bak gob kan beudeuh ju. Mungkin spanduk leubeh rayeuk kan. Ha. Nyoe dari Populan, péng sekian, ha, beuraya foto jih kan. Ha, nyoe bak nasi bungkus hana. Nyan hana lagèe nyoe lah foto. Hana, hana. Nyan hana barang. Di nasi bungkus, nyan ka diwanti-wanti dari donatur di tahun-tahun awal. Bèk na nyang lagèe nyan, kamoe peucaya keu droe keuh, teuseurah kah. Bukan pajoh péng kan teuseurah. Kok jih kamoe patéh. Ha, maka beban nyang ubé raya kan. Ya. Jadi ka keuh lagèe nyan, sampai jinoe berlanjut. Berlanjut. Tiep buleuen puasa padum boh nasi bungkus nyang ka tersalurkan? Hana, hana tudum ah, tapi uroe jih sekitar 100 ke 150 nyan. Oke. Selama 30 uroe ah? Hana, hana, hana. 20. Thon phôn 20, thon keudua 24, thon nyoe lheueh 27 uroe. Nyan hon disalurkan? Nyoe di awai-awai, random ju. Peue bak jalan, pat lagèe nyan, soe-soe na manusia, oh, nyoe hana reng pun na ka puasa pun hana, jok ju. Ha, pi bak thon-thon nyoe. Nya, awak kah kan? Ya, buleuen puasa kan kira-kira ka peusidih-sidih droe ju ka jak keu rumoh jih, ka meureumpok. Oh, nyoe jak rumoh hana peusidih hari, jak ju. Jak, oh, jak ju. Jak ju hana peusidih. Open house, open house. Open house. Hai, sigohlom nyan keurah, peungai-peungai lé beuna. Oh, minimal tidak sumbang dana, sumbang tenaga. Ya, kengken aja sih. Ah, kengken aja sih. Ya, kan membahagiakan orang, ah. Bak thon barô nyoe, tanyoe mita nyang leubeh spesifik lah. Bak watèe nyan na peukheun, rumoh singgah nyang penderita, apa, talasemia. Talasemia. Jadi tanyoe jok keu awaknyan, keu keluarga lah. Keluarga, kan masa ureueng-ureueng nyoe kan hana mungkin pajoh bu tanyoe kan hana standar kan. Betul, betul, betul. Lagi-lagi bak pasien di rumah sakit lagi kan. Keu keluarga pasien nyang tanyoe jok. Betul, betul. Nyang keu nyan jadi leubeh ka mulai melihat, memetakan lah, bahwa orang-orang yang lebih membutuhkan. Jadi penerima manfaat pih leubeh nyan lah. Nyoe bak jalan kan. Aneuk-aneuk miet fashion-fashion tu kan, fashion show, ni di kadang, hai, ke unoe, na nyang puasa kadang, na nyang hana, ha, peue cit nyoe. Man bèk tapeugah gob hana puasa, jadi sang rumoh sakit lagèe nyan atau rumoh singgah leubeh Oh, betul, betul. tersalurkan. Terlayak lah, lebih layak lah untuk, jadi ureueng sumbang pih hai. Na doa-doa dari ureueng-ureueng nyan kadang kan. Dan ka jelas peta jih kan, keu tumpôk nyoe sekian, tumpôk nyoe sekian. Tanyoe lheueh tamagun pih ka mangat ju. Ha, ka meuhot aju. Ka meuho aju, ka meudum boh. Ka glah até dia. Ya. Ha, péng gob kan? Ha, ya beutôi. Nyang keu kadang-kadang hana tatuga sin, ha, bahwa ternyata bak tangieng ureueng galak jak-jak hai. Nyoe terus terang kan, pandangan kan. Bak pikir peue ka deuh jak-jak bah péng. Ternyata hana tasangka hal-hal lagèe nyan nyang peugöt tanyoe bisa melakukan sebuah kegiatan charity. Ya kan, mungkin hana tajak-jak lagèe nyan, tanyoe hana tateupeue, hana soe support kan. Jadi memang hanjeuet tajudge cit kan. Ureueng jak-jak meu'en nyan cuma jak senang-senang mantong. Padahai le bunoe nyang ka lheueh Ol cerita bahwa dari segi rasis tanyoe kureueng kan. Tangieng donya pih leubeh teuhah aneuk mata, yang sangat berpengaruh. Mungkin Ol yang terakhir pesan keu aneuk-aneuk muda tanyoe nyang, hai, nyang beu-beu jak meurantô, bèk jiôh-jiôh dari ureueng chik. Kadang peureulèe cit ya, bah jiteupeue. Tapi nyan leubeh keu nyoe cit ka, leubeh keu mentalitas. Point of view ah. Point of view, oke. Sudut pandang. POV lah bèk nyoe. Sudut pandang. Miseu lagèe ureueng droen, pandangan keu kamoe-kamoe nyang hana beudôh beungoh. Peue siga man, beu that beudôh beungoh. Padahai sebenarnya jih kan beu beudôh beungoh, tapi kamoe leubeh rajin bangun siang. Ha, kan sudut pandang ah cuman. Padahai hana éh malam. Sudut pandang kan? Jih mungkin ya, nyang hana-hana jak bunoe kan karena jih mungkin leubeh dibutuhkan inoe. Miseu lagèe lôn jinoe mungkin alhamdulillah jih, keluarga aman, mak sehat dengan kan. Jadi tajak aman. Hai dan niet gèt bunoe kan? Ya. Minta meulinteh kan? Ha, wibu, wibu. Meulinteh spek wibu. Mam, nyoe sigohlom ta YouTube, ya. Mam meunyoe meurumpok awak Aceh tapi spek wibu jeuet cit hana meucéh deh kan? Hana deuh lom, ah. Hana deuh lom. Nyoe ka depan, depan nyoe lé. Spek nyoe berarti beujeuet basa wibu sih. Hana payah. Oh, hana payah. Kadang. Matok po gampông tu, ibu i rumoh hanya bahasa wibu kiban. Ya, tinggai tapeurunoe bahasa Aceh. Heeh, ka bereh, ka bereh. Peurunoe bahasa Aceh, tapeurunoe yue tagun kuah masang keu. Ka bereh. Oke, bereh. Pokoknya kiban cara awak wibu beujeuet tagun masang keu. Oke, pesan keu aneuk muda bunoe gohlom. Peue pesan, mah? Heeh, hai pesan, hai. Maksud jih bèk nyan, bèk adoh duek. Kalau ka hanjeuet duek keudè kupi, dah yo bina dah duek keudè kupi. Tapi beuna mental peue jak meurantô, jak jiôh, ha. Jak jiôh. Berusaha bahwa ternyata jak-jak nyan sebenarnya kan persoalan péng mantong. Mental sih. Mental. Mental. Jak ju. Tanyoe cara di jalan kok jai cara di luwa. Mah hana tadi sakai lom. Nah, tu gede. Ayo, tanyong dan peugah lagèe nyan jak ju, pak péng. Peue jawaban? Ah, péng dah minta lé. Péng minta lé. Ah, minta bibit sép lé. Minta bibit sép. Sép baju kan? Sép nah hawa na keuneuk bloe Honda, sép. Ah, kan? Hawa na bloe tiket, sép. Sép. Jak lé lagi. Itu bajalan na keu cara. Mesti soe-soe nyang keuneuk jak, jak ju, ureueng-ureueng gak kaya hana peue mita. Cit trok keudroe. Tanyoe untuk nyang diseutôt lé awaknyan. Beutôi. Hai, lôn kuakui nyan, karena lôn walaupun hana hayeue-hayeue that lagèe roh keu keliling. Ka around the world, meunyoe lôn hana around the world lôn. Hai baru nan sagai kan. Nah, hai na tarasakan lah watèe tanyoe ureueng meurantô, disayang lé gob. Sama kan, bak Arab sagai kan? Heeh, Arab. Rab that pih ka lagèe droe, droe kan ka keudeh trok weh, lôn na trok lôn. Halo ta gob bang, gob ka jak. Memang lagèe nyan jih, meunyoe ureueng ka le peungalaman udép, ka le dolar, memang makin merendah. Peue ya? Amin. Ya, ilek lé pajak. Macam-macam tu. Ah, macam-macam. Le pajak, le syara ke? Ah, le, okey. Le, okey, biar berapa kaya. Le pajak, le syara. Tak gawat duit. Okey, terima kasih keudroe nyoe. Nyoe, sang memang, lheueh nyoe adegan pajoh coki-coki. Ka bunoe kan hana apah-apah pajoh coki-coki. Hana lé kawin nyoe. Aku kabeh. Berarti kabeh podcast coki-coki pi kabeh. Bereh, tapi kok rapi ngieng lé. Nyoe salah saboh efek. Galak jak-jak menjaga kebersihan kan. Ha, plok-plok na taroe ngieng. Padahai kamoe na meujok ie hai tung. Ha, sang lingkungan habis, awak lingkungan habis sit. Ka hal ada pun kai pukul pason tu kan. Kadang ada leh tu kan. Ha, kamoe dah leh. Salah peugah haba lu kan. Ha, ka dipruh-pruh macam. Dungho kali jak ternyata mindset dia mantong na. Ha, ka lawak-lawak. Bah mudah lakèe-lakèe ie tamah, ha. Ah, bah mudah-mudah. Nyoe kuah kan, saboh sagai, noe sagai. Nyoe ya beutôi cit. Beutôi cit, beutôi cit. Okey, all, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meureumpok lom bak podcast Playlist Cang Panah edisi kali ukeue. Jika video ini bermanfaat untuk Anda, silakan subscribe, like, dan nyalakan loncengnya.